Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona ba segundu domingu tempu Adventu nian, iha 5 de dezembro 2021. Ita tama ona fulan Dezembru, fulan ne'ebé mak lori ita atu hanoin hela iha ita-nia laran, iha ita-nia neon, iha ita-nia fuan katak tempu Natál to'o daudaun mai ona. Leitura tolu ne'ebé mak Uma Kreda Katólika haraik mai ita, atu ita rona no atu ita medita, hanesan tuirmai ne'e. Primeira leitura, lia husi livru Profeta Baruk. Segunda leitura, lia husi São Paulo nia surat ba ema sira iha Filipos. I terseira leitura, mai husi Evanjellu Na'i Jesus Kristu nia rasik, mai husi Evanjellu nu'udar São Lucas haktuir. Ha'u hakarak haktuir fila fali Evanjellu São Lucas nian ne'e, ne'ebé mak dehan hanesan ne'e. Imperadór Tibério ukun liu tinan 15, wainhira Pôncio Pilatos mak ema boot iha rai Judeia. Herodes liurai iha rai Galileia, Filipe, Herodes nia alin, liurai iha rai Itureia no Trakonítide, Lisanias liurai iha rai Abilena. Wainhira Anás no Caifás mak hela hanesan ulun saserdote sira-nian. Na'i Maromak lia-tun ba João, Zacarias nia oan, iha rai fuik maran. Hafoin João la'o lemorai tomak mota Jordão nian, hodi fó-hatene sai ba ema hotu atu hakribi salan, hodi hetan perdua. Nu'udar profeta Isaías hakerek ona iha Eskritura, dehan: Lian ida mai husi rai fuik maran, hadi'a Na'i nia dalan, haloos Na'i nia dalan inuk, taka rai kle'an hotu, hatún foho tomak, aas no badak, dalan kle'uk sei loos, dalan aat sei tetuk hotu, hafoin kriatura tomak sei haree Maromak nia maksoin. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, tempu la'o lalais de'it. Ita tama tiha ona ba segundu domingu tempu Adventu, tinan 2021. I Evanjellu badak ida-ne'e fó hanoin fila fali mai ita realidade polítika iha tempu ne'ebá nian. Ko'alia kona-ba sé mak ukun iha rai Judá iha tempu ne'ebá. Ko'alia kona-ba Pôncio Pilatos, ko'alia kona-ba ema boot sira, Herodes sira. Iha ne'ebá mós iha interese polítika oioin. Situasaun nunguranga. Pode ser iha interese ekonomia, interese polítika, manipulasoens, manobrasoens. Iha situasaun ida-ne'e mak haree ba João hanesan matadalan iha tempu ne'ebá atu haklaken, atu fó hanoin fali ba ema, katak ema tenke prepara dalan. Zacarias nia oan ne'e hanesan anju ida, bele dehan hanesan ne'e, Na'i Maromak haruka atu haklaken ba ema hotu iha tempu ne'ebá, iha Jesus nia rai ne'e atu moris ba ne'e, atu ema prepara dalan. Nah, iha ne'e prepara dalan, iha ne'e lia ne'ebé mak kapás, dehan katak taka rai kle'an hotu, hatún foho tomak, aas no badak, dalan kle'uk sei loos hotu, dalan aat sei tetuk hotu, hafoin kriatura tomak sei haree Maromak nia maksoin. Iha ne'e ninia konteúdu husi Evanjellu ida-ne'e mai ita ida-idak mak ida-ne'e. Oinsá ita prepara dalan ho maneira espirituál. Ita hatene tiha ona katak ita haree ba realidade ita-nia moris nian ne'ebé mak nakonu ho intereses oioin, hanesan mós realidade ne'ebé mak sira hasoru iha tempu ne'ebá. Ita segundu domingu, besik tan ona ba Natál Na'i nian, saida mak ha'u tenke prepara? Iha ha'u-nia moris espirituál, pesoál, familiár, saida mak hanesan foho ida ha'u tenke hatún? Saida mak hanesan rai kle'an ida ne'ebé mak ha'u tenke halo taka? Rai-kuak ha'u tenke taka? Saida mak hanesan dalan kle'uk ha'u tenke halo loos? Ko'alia kona-ba ita-nia vida. Ko'alia kona-ba ita-nia atitude. Ko'alia kona-ba ita-nia estilo de vida. Ko'alia kona-ba ita-nia maneira de pensar. Ko'alia kona-ba ita-nia maneira de konektar ho ita-nia an, ho ema seluk, ho Na'i Maromak, ho kreda. Ko'alia kona-ba oinsá mak ita haree Na'i Maromak nia prezensa iha ita-nia pozisaun, ita-nia podér, iha ita-nia funsaun. Maromak marka prezensa iha buat hirak-ne'e hotu. Ha'u-nia pozisaun, ha'u-nia funsaun, ho ha'u-nia podér, ho ha'u-nia responsabilidade be ha'u iha, ha'u haknaar an ba, Na'i Maromak marka prezensa iha ne'ebá. Agora ho hanoin espirituál ida, ho vizaun espirituál ida, ho fuan sentimentu espirituál ida, oinsá mak ha'u buka atu halo loos buat ruma ne'ebé mak la loos ho ha'u-nia funsaun, buat ruma la loos ne'ebé mak ho ha'u-nia podér, buat ruma kle'uk ho ha'u-nia responsabilidade, buat ruma sabraut ho ha'u-nia mentalidade. Ida-ne'e duni mak Evanjellu badak ida iha segundu domingu tempu Adventu tinan ida-ne'e nian, anu C, Jesus bolu fila fali ita-nia atensaun liuhusi nia Evanjellu São Lucas nian. Atu ha'u hadi'a ha'u-nia an ho maneira integrál, umanamente, espiritualmente, kulturalmente. Bele dehan hanesan ne'e. Katak oinsá umanamente ha'u haloos ha'u-nia moris ne'e. Ema ne'ebé maka hatene halo sala, hatene mós tenke husu perdaun. Ema ne'ebé mak sente katak ema seluk halo sala ba nia, ema ne'ebé husu perdaun, nia mós tenke loke an atu fó perdaun. Ita-nia moris mak ida-ne'e de'it. Entaun maluk doben sira, ita husu atu ita-nia diresaun moris espirituál iha segundu domingu ida-ne'e, ita loke ita-nia an atu ema seluk kura ita, atu ema seluk tulun ita atu haree buat ne'ebé mak ita la haree mesak, atu ita mós bele hadi'a ita-nia moris umanamente, espiritualmente ne'e, ho ita-nia esforsu rasik, i ho mós ema seluk nia tulun, ho mós ema seluk nia esforsu, atu hadi'a ita-nia moris di'ak liután, atu imi no ha'u, ita hotu-hotu lalin malu ba Na'i Maksoin ne'ebé mai daudaun ona iha nia dalan, iha tempu Natál nian, ne'ebé mak besik tan, besik tan mai ona. Ha'u dezeja ba imi uma boa preparação, tempu Adventu ne'e, atu selebra Natál ho fuan ne'ebé mak preparadu tebes. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.